engordas. ¿Qué va? Llevo 4 días de operada de feminización de la voz y como pueden ver ya estoy en mi casita. Ayer antes de viajar el doctor me revisó y todo va súper bien. Hace 2 días le realizamos a Samantha cirugía de feminización de voz con técnica glotoplastia de Wendler y además le redujimos el tamaño de su manzana nasal. Vamos a ver hoy, 48 horas después, cómo quedó su cirugía. Respira por la boca. Unían las cuerdas vocales inicialmente en ese punto y donde se están uniendo ahora. Es decir, ya redujimos el tamaño de las cuerdas vocales para que su voz sea femenina. Conclusión, esta ha sido una cirugía exitosa.